Halo teman-teman, jumpa lagi di channel Avaran Princess teman-teman. Kita lagi di mana nih? Oh, Kota Tua teman-teman. Tuh ada barongsai. Tuh. Oh, ada barongsai naga teman-teman. Wah, seru nih teman-teman. Oke teman-teman, ada apa aja nih? Kita lihat tuh ada ondel-ondelnya teman-teman. Oke, kita ikutin ondel-ondelnya teman-teman. Wah, ini ada naga nih teman-teman tuh. Wah, seru teman-teman, banyak ondel-ondel dan barongsai teman-teman.